Muy buenas, bienvenidos al canal de Ofertichollos. Aquí Alberto y hoy te voy a enseñar el robot aspirador más potente y avanzado de la marca española Cecotec. El Conga 20090 ProAI Infinity Soap Cut and Spa, una auténtica navaja suiza de la limpieza con funciones muy sorprendentes. Cuenta con mopas giratorias que, ojo, son elevables, así que si detecta una alfombra cuando está aspirando y fregando, va a subir las mopas, va a activar la máxima potencia para aspirar y limpiar en profundidad tu alfombra y cuando baja el suelo de nuevo, va a bajar las mopas y las va a poner a funcionar para seguir aspirando y fregando. Esto marca la diferencia respecto a los modelos anteriores. De esta forma la puedes poner a aspirar y fregar toda la casa sin preocuparte porque las mopas puedan mojar tus alfombras. Pero no solo eso, también son extensibles, así que van a llegar a zonas más inaccesibles como esquinas, zonas pegadas a rodapiés, rematando al máximo tus suelos. Además, friega las mopas con agua y jabón a 60 grados, para lo que incluye una botella de jabón que va dosificando automáticamente el jabón que necesite según el tipo de suelo que vaya a limpiar. De esta manera va a terminar con todo tipo de suciedad y gérmenes que pueda haber en el suelo, así que esto es muy útil si tienes niños o mascotas en casa. También cuenta con una luz LED en la zona delantera para limpiar en profundidad zonas de poca luminosidad y así detectar todo tipo de objetos con gran precisión, mejorando la navegación. Incorpora una cámara en la zona delantera para que en todo momento y desde cualquier parte puedas comprobar desde tu teléfono móvil que en casa todo está en orden. Esto es muy útil si tienes mascotas y por ejemplo las tienes que dejar solas, pues vas a poder ver en todo momento que tu mascota está bien. Inteligencia artificial 3 Diana, que ofrece muchísimas opciones. Desde detectar y esquivar cables, calcetines, bases de sillas, básculas. Además les hace una foto y te los marca en el mapa del app para que los veas. Pero no solo eso, además cuenta con gran variedad de opciones para que puedas personalizar al máximo cada limpieza. Te lo voy a enseñar todo más adelante. Su base de autovaciado cuenta con depósitos de gran capacidad de 3,5 litros para agua limpia y agua sucia y una bolsa higiénica para el polvo. Además cuenta con una nueva función para que cuando el robot vuelva a su base pase una cuchilla por debajo del cepillo principal y si queda algo de pelo o pelusa atascado lo va a cortar y después lo va a aspirar directamente a la bolsa de suciedad, minimizando al máximo su mantenimiento. Tiene muchísimas opciones y te lo voy a explicar todo, así que si estás buscando un sistema de limpieza definitivo, totalmente autónomo para tu casa y disfrutar de tu tiempo mientras este robot trabaja por ti, este vídeo te va a interesar mucho. Vamos al lío y comenzamos con un unboxing muy rápido. Te voy a enseñar cómo ponerlo en marcha, cómo sincronizarlo con tu red wifi desde su app en menos de un minuto, todas las opciones que puedes configurar de inteligencia artificial que ofrece la nueva app 3.0. También te lo voy a enseñar limpiando todo tipo de suelos y alfombras, el pequeño mantenimiento que tienes que hacer y un montón de tips y trucos que te van a ayudar a sacarle el máximo partido y puedas saber si es el robot aspirador que estás buscando. Comenzamos con el unboxing. Bueno, comenzamos el desempaquetado del producto. Viene en una caja grande que lo protege, como todos los productos de gama alta de Cecotec. Y en el unboxing lo primero que encontramos es esta caja donde tenemos el manual en un montón de idiomas que no te va a hacer falta. Este botecito con jabón, esto es algo nuevo totalmente, ya que va a ir dosificando el jabón según lo necesite. El cable de corriente, este cepillo que es para quitar cualquier resto de suciedad que pueda quedar en el cepillo principal o en el filtro EPA. Esta bandeja que es algo totalmente novedoso y lo que vamos a hacer es acoplarla a la base de autovaciado y por este hueco es por donde va a pasar la cuchilla para que después de cada limpieza corte el cepillo principal pelos que se hayan podido quedar ahí enredados. Así que muchas ganas de probar cómo funciona esto, ya que minimiza en gran medida el mantenimiento. Ahora encontramos las dos mopas rotatorias, ahora las pondremos fácilmente. Finalmente el cepillo lateral. Sacamos la base de autovaciado, viene con dos depósitos, este para agua limpia y este negro para agua sucia. Le quitamos todos los plásticos y en esta caja ya encontramos el robot aspirador Conga 20090. Vamos a retirar todos los plásticos y protecciones que tiene. En la zona superior tenemos esta torreta que va a ir escaneando toda nuestra casa y en la zona frontal tenemos todo el sistema de inteligencia artificial, la cámara, el orificio por donde va a ir echando el agua sucia al depósito, otro orificio para echar todos los sólidos y la luz que se va a encender solo en zonas donde haya menos luminosidad. Y por aquí en la zona superior, si levantamos esta tapa, vamos a encontrar el depósito de suciedad
que prácticamente no lo vamos a tener que utilizar, pero bueno, después te voy a enseñar cómo sacarlo, cómo limpiarlo. Lleva el filtro EPA. Y en la zona superior tenemos ahí 3 botones. Un nuevo botón con un rodillo que sirve para activar la cuchilla y quitar el pelo del cepillo principal manualmente. El de encendido y el de casita para que el robot vuelva a su base. La torreta de navegación láser que va a ir escaneando toda la superficie y dibujándola en la app. Y por la zona inferior tenemos el cepillo principal, que es mixto de silicona y pelillos para coger todo tipo de suciedad. Las 2 ruedas de goma que se van adaptando según la altura del suelo y no van a arañar ningún tipo de suelo, incluso los más delicados. Vamos a instalar en un momento las 2 mopas, el cepillo lateral presionando. Esta es la rueda de dirección y los sensores anticaída que lleva por la zona inferior. Colocamos la bandeja que lleva el sistema de hair cutting, y si quitamos esta tapa vamos a coger la bolsa higiénica de suciedad simplemente tirando hacia afuera del cartón, y en la parte izquierda donde vamos a instalar la botella de jabón. Ahora después te lo voy a enseñar. Conectamos la base a la corriente eléctrica y vamos ya a instalar la botella de jabón. Solo entra en una posición, presionamos hacia adentro, ponemos la tapa, acercamos nuestro robot aspirador hasta que se encienda la luz y ya empieza a cargar. Vamos a dejarlo que cargue toda la noche, ya está en modo vinculación, y lo conectaremos con la app. Bueno, vamos a añadirla ya a nuestra aplicación de Cecotec. Si no la tienes, simplemente regístrate, tendrás que poner una dirección de correo electrónico, te enviarán un código y podrás acceder a esta pantalla. Ahora, para añadir dispositivo, simplemente le damos arriba en el más, añadir dispositivo. Aquí nos sale directamente que ya está en vinculación, pero vamos a hacerlo aquí de forma manual. Y vamos a seguir los pasos que nos dice. Primero pulsamos el botón de encendido. El dispositivo se encenderá y escuchará 2 pitidos. Vamos a darle. Ya sonan esos 2 pitidos. Le damos a siguiente. Ahora le damos al botón de casita y lo mantenemos pulsado durante 5 segundos hasta que suenen 2 pitidos. Ya lo tenemos parpadeando y ahora es el momento para emparejarlo con nuestra red Wi-Fi. Le damos a siguiente. Muy importante, funciona con redes Wi-Fi a 5 GHz también, no solo a 2,4. Y para que este proceso no te falle, es muy importante que tengas activada la localización en tu teléfono móvil, estar conectado a una red Wi-Fi a 2,4 a 5 GHz y tener la conexión Bluetooth activada. Confirmamos la contraseña, le damos a siguiente y ya se está añadiendo el Conga 20090 a nuestra app. Ya lo tenemos añadido, le damos a finalizado. Han contado una actualización. Esto es muy importante, que siempre tengamos instaladas las últimas actualizaciones para disponer siempre de las últimas mejoras de seguridad y de funciones en la app de nuestro Conga. Es muy importante ahora mismo no apagarlo, dejarlo y esperar a que termine esa actualización. Ya lo tenemos actualizado y vamos a entrar por primera vez a todas las funciones que nos ofrece esta aplicación exclusiva del modelo más potente de robot aspirador de Cecotec hasta la fecha. Usamos la flecha para acceder directamente a las opciones de limpieza principales. Démosle a todas las funciones y aquí tenemos como un pequeño tutorial en donde nos va a enseñar todas las opciones que tiene y para qué sirve cada una de ellas. Tiene este nuevo modo de IA activada. Aquí vas a poder ver dónde está tu Conga en el mapa. Con la cámara vamos a poder ver lo que está viendo, por dónde va pasando en cada momento la Conga. Con el modo de limpieza profunda va a funcionar a máxima potencia para aspirar y quitar la mayor cantidad de suciedad. Aquí podemos crear nuestros propios programas. Ahora te lo voy a enseñar. Aquí puedes editar los mapas abajo. Bueno, la verdad que está muy bien. Los modelos anteriores no tenían esto. Y aquí podemos acceder a un chat directamente a través de WhatsApp. Por si tenemos algún problema, alguna duda, pues nos ayudan a resolverlo. Vamos a decirle a no mostrar. Y si seguimos subiendo, aquí tenemos las clásicas funciones de buscar mi Conga si no sabes dónde está para que emita un pitido. Esté donde esté. El modo no molestar, que lo puedes activar para que no funcione en esa franja horaria. Puedes añadir diferentes franjas horarias y activarlas o desactivarlas o eliminarlas. El autovaciado será para que se vaya a la base y eche toda la suciedad al depósito. La limpieza de las mopas, y le damos aquí. Nos dice que el depósito de agua está vacío, así que antes de ponerla a funcionar vamos a llenar el depósito con agua. Control manual sería para manejarla como si fuera
un coche teledirigido. Y registro de actividad, pues sería un historial de todas las limpiezas que va haciendo. Limpiar un punto concreto, pues también lo tenemos aquí. Pero para eso tiene que tener el mapa de nuestra casa y poder seleccionarlo. Pero bueno, lo primero que vamos a hacer es ponerla a funcionar. Se va a dar una vuelta por la casa para ir dibujando el mapa y te voy a ir enseñando todas las funciones. Le damos a limpieza y aquí podemos elegir aspirar y fregar, solo fregar, aspirar y después fregar. Ten en cuenta que este modelo, como sube las mopas, pues puede hacer esto automáticamente. Y en preferencias pues podemos tener diferentes patrones. Bueno, esto es parecido a lo que tenían los modelos anteriores. Auto, bordes para que limpie las esquinas y los rodapiés, para que realice una limpieza profunda, movimiento intensivo, eso es para cuando estés fregando. Va a hacer un movimiento en forma de Y, muy interesante para dejar tus suelos relucientes. De momento vamos a ponerle a que haga una limpieza con Cecogenius. Vamos a decirle primero solamente que aspire, así que la ponemos a aspirar. Después vamos a rellenar el depósito y ya la pondremos a aspirar y a fregar simultáneamente. Sigue pasando por todas las habitaciones. Aquí en el mapa ya podemos ver que va pintando distintas zonas con distintos colores. Ahora va pasando por otra habitación que está un poco más oscura. Como puedes ver, ha encendido esa luz que lleva en la zona delantera, al lado de donde está la cámara y todo el sistema de inteligencia artificial. El mapa lo tiene ya mucho más definido, solo le faltaba esta parte de la casa. Y primero está en gris, con esos tonos así más raros. Y cuando ya tiene claro el mapa de la casa cuál es, lo va poniendo con diferentes colores, separando las habitaciones como él piensa que son. Esto después lo podemos editar y cambiarlo a nuestro gusto. Si le damos a cámara, hay que poner un código de activación la primera vez. Y ojo, porque ya estamos viendo lo que ve la cámara de nuestro robot aspirador. Bueno, es el primero que he probado con esta característica. Por ahí salgo yo. Y esto puede ser muy interesante pues cuando tengamos que estar fuera de casa y queramos ver que todo está en orden. Si tenemos mascotas o lo que sea, la hemos tenido que dejar un día sola, pues con esto lo vamos a poder hacer sin ningún problema. Tiene cierto retardo, esto va a depender también de la conexión wifi. Y si te fijas, aquí abajo tenemos el mapita de la casa según lo va completando. Una pasada, desde aquí lo podríamos manejar manualmente. Pero ahí vemos cómo a través de la cámara se va viendo todo. Por aquí tenemos ya el mapa más completo. Hasta que no termine no nos va a dejar seleccionarlo, ni editarlo, ni nada. Bueno, mientras termina seguimos viendo más funciones. Te voy a enseñar cómo programarlo por cualquier día de la semana que quieras, a la hora que quieras. Pues, por ejemplo, a las 5 de la tarde, para que haga una limpieza profunda todos los días. Puede decir todo. Puedes poner modo de limpieza, eco normal o fuerte. El nivel de agua lo podemos ajustar, tenemos 3 niveles. El modo 2x2 para que haga una limpieza profunda y movimiento intensivo. Yo siempre voy a hacerlo así y es el que recomiendo, pero bueno, hay gente que le gusta primero solo aspirar y otras veces solo fregar. Teniendo en cuenta que la mopa, si se encuentra una alfombra, la sube y solo la aspira, pues es una de las grandes ventajas que tiene este modelo. Guardaríamos aquí el modo y aquí en la configuración de la base podríamos decirle que fuera auto para que Conga se encargue de todo o que solo limpie esquinas y rodapiés. Vamos a darle auto y guardamos aquí y ya tendríamos ahí nuestra primera programación hecha. Si la quisiéramos eliminar, simplemente vamos aquí abajo a programas, la podríamos bien desactivar solamente.
por si más adelante la vamos a poner, o darle aquí para eliminarla. Aquí abajo en IA tenemos una parte súper potente donde podemos configurar un montón de cosas. Detección de objetos, le podemos decir que lo detecte o no lo detecte, calzado, prendas, cables, bases redondas, piernas, animales, básculas de daño. Lo podríamos desactivar, pero yo se lo voy a dejar activado todo. La luz LED cuando haya poca luz, para identificar si hay algún obstáculo. Detección de animales, también tiene un sistema especial para detectar animales. Poder para largas partículas. Si detecta trozos más grandes, el robot va a aumentar la potencia de aspiración para mejorar la eficacia, eso está muy bien. Habitación desordenada, la habitación detectará si la habitación está desordenada. Se irá a otra habitación para darte tiempo a ti a que la ordenes para posteriormente volver. Fíjate, cosas interesantes que tiene. Detección de personas, el robot detectará si hay mucha gente en una habitación a la que va a limpiar, pues se irá también a otra habitación en la que no haya gente o haya menos gente y después posteriormente volverá para limpiar esa habitación. Estas dos opciones vienen desactivadas por defecto, las podríamos activar. En principio vamos a dejarlo. Ajuste inteligente de las mopas. Tras finalizar la limpieza inicial, el robot realizará una segunda pasada por las zonas más sucias. Además, limpiará automáticamente las mopas. Esto sí me parece interesante en caso de que el suelo tenga mucha suciedad y haya que fregarlo en profundidad. Extensión de las mopas, muy interesante, para que llegue a zonas pegadas a rodapiés, en esquinas y que las friegue exhaustivamente. Antes no podía hacer esto, los otros modelos solo llevan las mopas detrás y es una zona que quedaba un poco muerta. Hace poco probamos el 13090 y le pasaba eso, si tiene mucha suciedad pegada a un rodapié en una esquina, pues no la podía quitar. De esta forma ya llegamos a todas partes. Desde ajustes aquí abajo pues podemos configurar la base. Fíjate la cantidad de opciones que tenemos, que hago un lavado automático. Si el robot detecta que las mopas están secas, volverá automáticamente a la base para lavarlas y después continuará fregando. Mopa inteligente. Lava las mopas cada vez que termine de fregar una habitación. Esto te asegura que esté siempre muy limpia las mopas, pero también te va a tardar más tiempo. Frecuencia de limpieza de las mopas. Esta opción permite establecer la duración del proceso de secado. Esto es bastante interesante, puedes elegir 10, 15, 20, 25 o 30 minutos. En principio vamos a dejarlo los 20 minutos que vienen y a ver qué tal. Y la función de lavar para reducir el tiempo de limpieza y el consumo de agua. Lo puedes poner balanceado o deep, que sería profundo. Si tienes mucha suciedad en el suelo, pues es interesante ponerle la opción deep, pero en principio para una suciedad normal del día a día, seleccionando balanceado no tendrías que tener ningún problema, es cuestión de que lo vayas probando. Para tener los mejores resultados. La opción de secar permite activar y desactivar el secado automático después de lavar las mopas. Esto es importante para que no se forme moho ni tengamos malos olores. La duración de esta tarea del secado, puedes poner 2 horas, 3 horas o 4 horas. Y el vaciado, puedes marcar aquí que haga esta superfunción nueva que tiene. Para que corte posibles pelos que se hayan quedado en el cepillo central y justo después lo aspire todo directamente a la bolsa de suciedad. Autovaciado, si lo desactivamos, el robot volverá a la base sin vaciarse automáticamente cuando termine la limpieza. Y después, estos modos que tenemos, alta, media y baja, va a depender del tamaño de tu casa. Que la alta sería para viviendas grandes y zonas con más suciedad, media para viviendas de tamaño mediano y baja para viviendas pequeñas o zonas con menos suciedad acumulada. Bueno, pues con todo esto ya hemos terminado de ver todas las opciones solamente de lo que es la base. En el historial de limpieza, pues de momento no hay nada. El estado de los accesorios lo podemos ver en todo momento, el tanto por ciento de cada uno para saber cuándo tenemos que sustituirlo. Y aquí tenemos acceso a la tienda online por si tenemos que comprarlo o a CecoCare por si tenemos cualquier problema. El modo no molestar, pues la misma opción que ya te había explicado. Son franjas horarias donde le podemos poner que no funcione. El estado de las mopas nos dirá si están colocadas o no.
configuración de las mopas. Podemos seleccionar que cada vez que las limpie eche agua caliente a 60 grados, que eche limpiador de suelos y después tiene dos velocidades, velocidad 1 y velocidad 2. Si le pusiéramos 2 va a ir más lento, ¿vale? Le vamos a poner normal. El tema de las alfombras, muy interesante. Le puedes decir que evite las alfombras, que active el turbo, por supuesto, siempre. Y que haga una limpieza profunda también. Y que marque las alfombras en el mapa. Ahora después lo vamos a ver porque tenemos unas cuantas alfombras. Lo de evitar alfombras, en este caso, pues tendrías que hacerlo solo en caso de que fueran muy altas y aún subiendo las mopas, tocaran la alfombra y la acabaran ensuciando con las mopas. Sonido para todos los pititos que hace, que estén activados o no. Información sobre el dispositivo, bueno, pues aquí podemos ver el nombre de la red Wi-Fi, dirección IP, etc. En otros ajustes podemos ver las clásicas opciones de todos los dispositivos de Cecotec. El control de un tercero admitido, por si queremos usarlo desde un asistente virtual como Alexa o Google Home. Información del equipo, automatización de escenas, crear un grupo para compartirlo con alguien que funcione simultáneamente, comprobar la red. Aquí lo más interesante es que la actualización del dispositivo siempre esté a la última versión. Aquí tenemos una versión pendiente. Cuando acabe esta limpieza, esta primera limpieza, lo vamos a poner a actualizar. Y si tuvieras algún problema, aquí en eliminar dispositivo, por si tuvieras que volver a sincronizarlo de cero, es donde tendrías que hacerlo. En mapas, aquí sigue todavía generando el mapa, aunque ya casi lo tiene que tener. Si le damos aquí, no nos deja todavía hacer nada. Hasta que no termine y vaya a la base, no nos va a dejar editarlo, ni ver las habitaciones, ni nada. Después de haber hecho la primera limpieza, aquí tenemos ya el mapa que ha creado. Vamos a darle a editar. Podríamos editar el mapa o gestionar un área restringida si queremos alguna zona del mapa por la que no queremos que pase. Te dice aquí, puedes añadir o modificar todas las zonas que necesites para que el robot no pase por ellas. Pues simplemente sería dándole aquí a área restringida, y si queremos señalar alguna zona por la que no queremos que friegue, pues lo podemos hacer también desde aquí. Aquí tenemos el mapa. Si le damos a área restringida, aquí nos pone un cuadrito, aquí lo puedes ver, vamos a hacer zoom y podemos ponerle pues la dimensión que queramos y moverlo y ponerlo en una zona concreta que por lo que sea no queremos que pase. En mi caso quiero que pase por todas las zonas sin ningún problema. Vamos a darle a eliminar, pero en tu caso si quieres hacerlo le darías a confirmar y listo. Si le damos de nuevo a editar, ahora vamos a editar el mapa personalizado. Aquí tenemos la casa dividida ya y fíjate, aquí nos ha reconocido que esta zona es la cocina solamente, este es el salón, este es el baño, este es el pasillo y esta es una habitación. Así que hasta la fecha el primer modelo que directamente me ha cogido los nombres de todas las habitaciones y me las ha dividido perfectamente. Lo único que están en inglés. Ahora te voy a enseñar cómo se cambia el nombre de las habitaciones. Podemos ponerle uno predefinido o ponerle uno personalizado. Vamos con la edición de las habitaciones del mapa. Si quisiéramos dividir, por ejemplo, esta zona de aquí para que fuera otra habitación, le podríamos dar a dividir, pulsamos aquí, nos aparece esta línea de puntos. Vamos a suponer que queremos hacer el corte por aquí, la división. Vamos a suponer que es aquí. Pues le daríamos aquí a confirmar y ya tendríamos nuestra división realizada con éxito. Salimos, ¿ves? Ya lo ha puesto de otro color, como si eso fuera una habitación, esto fuera otra. Ahora podemos modificar la habitación. ¿Esto qué quiere decir? Pues cambiarle los nombres a cada una de las habitaciones. De momento voy a convertir esto solo en una habitación y así te lo enseño, ya que realmente así es como está. Marcamos estas dos, le damos a confirmar y de esta forma lo va a unir todo en una sola habitación. Confirmamos y si salimos en cancelar ya lo tenemos. Ahora vamos a modificar el nombre de las habitaciones porque nos lo ha puesto en inglés. Vamos a ponerlo en español. Si le pulsamos aquí, ahí le vamos a poner cocina en vez de kitchen. Aquí que pone living room, vamos a ponerle salón. Confirmamos. Ya nos ha puesto salón aquí. Y aquí cocina. Aquí que pone bathroom, vamos a ponerle baño. Le damos a confirmar.
Aquí en el pasillo que pone corredor vamos a ponerle pasillo. Confirmamos. Y aquí abajo, que es una habitación, en vez de room, vamos a ponerle habitación. Y bueno, ya tenemos organizado nuestro mapa con gran precisión y ahora ya podemos hacer todo tipo de programaciones por habitaciones, etcétera, etcétera. Le damos aquí a confirmar. Cambio de nombre realizado con éxito. Nos vamos atrás y ya lo tenemos. Bueno, antes de ponerla a fregar, vamos a instalar esta actualización pendiente que tenemos. Es muy importante que siempre tenga todas las actualizaciones, como ya te he comentado. Simplemente le damos a actualizar. En este momento no podemos desenchufar la base de la corriente eléctrica ni nada. Esperamos un poquito y ya la tenemos actualizada. Ahora cogemos el depósito de agua limpia y simplemente lo rellenamos debajo del grifo. Tenemos la marca de máximo en el lateral. Lo rellenamos y vamos con las pruebas de fregado. Bueno, ahora voy a enseñarte cómo Conga friega esta parte que tiene manchas de café bastante potentes en el suelo. He echado café acaso hecho ahí, en zonas pegadas a rodapiés, para que veas cómo la mopa extensible quita toda la suciedad. Entonces vamos a la aplicación, accedemos a todas las funciones y en limpiar un punto, esta parte la vamos a personalizar para que solo limpie esta habitación. Aquí tenemos el mapa completo. Y aquí tenemos esta zona que es el pasillo, le damos al más. Por aquí tenemos el cuadrito, vamos a ampliarlo para verlo bien. Cogemos la medida entera de esta parte de aquí, lo hacemos más grande para que llegue bien y lo coja todo, le damos a guardar y ahora simplemente le damos al botón de limpiar un punto. Y automáticamente Conga se va a poner a humedecer las mopas y va a venir a aspirar y fregar toda esta zona. Ya va a salir de la base, se va directamente al punto que le hemos marcado en el mapa. Se pone en funcionamiento las mopas. Ahí puedes ver cómo saca la mopa derecha, la extiende y se nota perfectamente por donde va pasando y va limpiando. Aquí te enseño la mopa derecha, fíjate cómo va totalmente pegada al rodapié y remata perfectamente cualquier suciedad que pueda quedar ahí. Continúa con la limpieza de forma ordenada hasta dejarlo todo limpio, le ha quedado solamente esta parte y ya está terminando, fíjate cómo ha dejado el suelo, termina y se vuelve a su base de carga para limpiar las mopas, secarlas y cargar la batería para la próxima limpieza. Aquí lo puedes ver aspirando y fregando este suelo de forma ordenada, con ese movimiento de fregado intensivo en forma de Y. Fíjate cómo va mojando todo el suelo, apretando con las mopas. En esta zona va pegadito a todas las esquinas con la mopa extensible que va dando a la zona pegada a la rodapié y al lateral. En cuanto encuentre una alfombra, sube las mopas, las detiene y en cuanto pasa esa zona las vuelve a bajar, las activa y sigue fregando y continuando con la limpieza. No se deja nada y en esta parte te enseño de cerca también cómo para las mopas, las eleva, se sube a la alfombra, la aspira a fondo, activa la máxima potencia y en cuanto vuelva a bajarse, las baja, las activa. En este caso tenemos también esta alfombra que es de velo corto y el mismo procedimiento, la lleva arriba y va bordeando todo y limpiando la fondo. Y en esta zona está debajo de un mueble, no había mucha luz, como puedes ver, pues ahí enciende la luz para detectar los objetos y hacer la limpieza lo más óptima posible. Ahora te lo voy a enseñar aspirando esta zona de parquet, por si tienes parquet o tarima flotante, ya te digo que te lo deja perfecto. Si entramos en las opciones de limpieza vamos a ponerle aspirar y fregar y en preferencias pues vamos a elegir en los patrones pues el Twice Mode por 2. El modo auto que va a limpiar primero todos los bordes y después toda la superficie hasta terminar con todo. Y en los niveles vamos a ponerle máxima potencia de aspiración y mínima cantidad de agua. Ya verás que aún así le echa bastante agua a las mopas. En el apartado de fregar le hemos dejado marcado tanto que la limpieza especial, agua caliente y la solución de limpieza, para que le eche jabón con agua caliente a 60 grados. Y bueno, ya ha salido de la base y se ha puesto a funcionar y va a acabar con toda esa suciedad que le he echado acaso hecho en el suelo. Fíjate, ahí hay pelo, restos de café, polvo, tiene muchísima suciedad y verás como poco a poco
va a ir terminando con toda la suciedad, va aspirando todo y fregando simultáneamente, y al final va a dejar el suelo impecable y brillante. Aquí puedes ver perfectamente en el movimiento que va limpiando todo de forma ordenada. Tiene un algoritmo que va mejorando las limpiezas conforme lo vayas usando. Incluso te va a recomendar, si por ejemplo detecta que la cocina suele estar más sucia que el salón o que el pasillo, pues te va a recomendar desde la app que lo limpies con más frecuencia. Ya he terminado prácticamente con la suciedad más visible que había en el suelo. Y aquí te lo enseño de cerca para que veas cómo va dejando el suelo brillante y lo va limpiando y dejando estupendo. Bueno, aquí podemos ver cómo tenemos las luces en rojo, porque el depósito de agua sucia está lleno. Vamos a sacarlo y vamos a ver cuánta suciedad tiene. Pesa bastante. Y como puedes ver, pues aquí tenemos el agua negra. Vamos a limpiarlo y lo colocaremos de nuevo. Esto simplemente lo echamos por el váter, lo enjuagamos una vez más si quedan restos y listo. Y bueno, ya voy a aprovechar y te enseño cómo limpiar el cepillo en caso de que tenga pelo. Fíjate, después de todas las limpiezas que hemos hecho y la cantidad de pelo que hay, solo tiene un poquito de pelo en los laterales. En la zona central no tiene nada de pelo, así que funciona súper bien el sistema Hair Cutting para aspirar todo el pelo y no dejarse nada enredado en el cepillo. Ahora si abrimos la tapa podemos sacar el pequeño depósito. También te voy a enseñar cómo hacerlo. Por el lateral pulsamos y sale todo. Como ves, tampoco tiene mucha suciedad, pero bueno, estos pequeños restillos por una vez a la semana los puedes repasar y le das con un paño húmedo o algo para quitarlo. El filtro de EPA también sale. Es conveniente mantenerlo limpio. Y con el cepillito pues le podemos ir dando y quitando la suciedad que pueda tener. Nada más, limpiamos bien la zona por donde va a ir saliendo la suciedad a la bolsa de polvo y listo. Bueno, gracias por haberte quedado hasta aquí. ¿Qué te ha parecido? Yo lo he estado probando durante un par de semanas a fondo, como has podido ver. Lo he probado en todo tipo de suelos, aspirando y fregando. Y sin duda es el modelo más completo que he probado. De las cosas que más me han gustado son las mopas elevables y extensibles, porque te olvidas de tener que quitarlas en caso que lo pongas a aspirar y fregar, o solo a fregar si tienes alfombras. Eso sí, siempre y cuando no superen los 13 centímetros de altura. Y si es el caso, la solución es bien sencilla. Desde la app la marcas como área restringida para que no friegue esa alfombra o alfombras y solucionado. También permiten llegar y limpiar a fondo zonas más inaccesibles o próximas a rodapiés que otros modelos no llegan. No sé si has visto hace poco la video review del Conga 13090 Spin Revolution, un robot aspirador muy interesante por sus prestaciones y excelente relación calidad-precio, pero que por ejemplo no tiene esa función tan interesante. No obstante, te dejo el enlace por aquí por si quieres echarle un vistazo. El sistema Hair Cutting también es muy interesante, ya que minimiza todavía más la limpieza. Ya has visto cómo estaba el cepillo después de varias limpiezas y la cantidad de pelo que suele haber por el suelo con las perras, como no tenía prácticamente nada. El hecho de que dosifique automáticamente el jabón a las mopas, que las friegue, que las seque, que siga por donde iba, es muy cómodo. El tema de la cámara, si tienes mascotas en casa, pues oye, es una cosa que también está muy bien. Para cuando no estés en casa, la puedes activar desde su app en cualquier parte que estés y comprobar que en casa todo va bien. El mantenimiento ya has visto que es mínimo, simplemente te va a avisar cuando el depósito de suciedad esté lleno, solo lo tienes que vaciar y a seguir funcionando, o el depósito de agua limpia que se quede sin agua, simplemente lo tienes que rellenar. Su app brutal, ya has visto la cantidad de opciones que ofrece, sobre todo con ese nuevo módulo de inteligencia artificial que puedes configurar totalmente a tu gusto. Si quieres que limpie las mopas después de limpiar una habitación, si quieres que lo haga cada 10, cada 15, cada 20 minutos, que no moleste si tienes gente en casa, aunque tuvieras programado una limpieza a esa hora, que deje para más tarde una habitación demasiado desordenada. En fin, tiene una cantidad de opciones para personalizar al máximo cada limpieza alucinantes. Así que sin duda a mí me ha convencido y le voy a dar mucho uso porque es el mejor robot aspirador frigasuelos que he probado hasta la fecha. Ya he probado un montón en el canal, no sé si lo has visto, no sé cuánto llevo ya, pero es de los productos que más he probado y sin duda es el más completo con todo lo que ofrece. Creo que más o menos te he explicado todo a fondo.
De todas formas, si tienes cualquier duda o consulta, déjamela aquí abajo en la caja de comentarios. Yo siempre los leo y encantado te responderé para ayudarte lo antes posible. Y nada más, si te ha gustado este vídeo ya sabes, dale a like, activa las notificaciones para recibir nuevas video reviews de otros productos muy interesantes que estamos preparando y suscríbete al canal para seguir creciendo y llegando a mucha más gente. Comparte este vídeo con todo aquel que pienses que puede interesarle o ayudarle. Y aquí abajo en la descripción de este vídeo, en el primer comentario fijado, te dejo enlace a este modelo y a todos los modelos de robots aspirador. Si tienes cualquier duda sobre cuál elegir, cuál se adapta mejor a tus necesidades y a tu bolsillo, déjamelo en los comentarios que también te ayudaré para elegir el mejor, para que lo compres al mejor precio. Y también te dejo enlace a todos sus recambios para cuando necesites sustituirlos. Y nada más, gracias de nuevo por haberte quedado hasta aquí. Yo soy Alberto, espero que este vídeo te haya resultado útil, cuídate y te veo muy pronto en el próximo vídeo.